Aziya areggúa niya. Onorá só, onorá saiyóre, onorár motamot ki, onorár rai mocora ki de yían, onorá comment box or mazé zanai diba. Kiyólla hoilé, aziya dehódde video gana, só, arek zuddór yían ni, só onorá. Iín óiye de alem ulumar virus. Óito fare ibá ki alem ya zalem, yián to hoi no fari. Zará hoi faro, ar e manúiccúa hoçé, e jiníccán onorá ata pata loon ítar, kiyólla hoilé, ite ze handhogín goijjé íin loiyóre, ítar form loi, ítar fashion loi, ítar design loi, dóni ite gorédde íin loi, manaiyé né no mana onorá hoi ai faribá. Háir, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onorár bái Muhammad Mujib, India Hyderabad ottu. Aziya só e video gán onorár muúntu anní de kissú iborot hásil óibollái. Aziya soón báiyain, e moloi sáb ibá loi, e maiyafua ibá loiyóre ziín handho goijjé, iín ki gom gorér ki hóraf gorér? Zará elómdar báiyain asé, zará niki buzé, ítara hoói fare de iíne ki koumollá ki dhábba foribó de yían. Walakin musúlmanor feçot óiyoré, Allar nobir sunnot ada goríyoré, endilla hórkot ókkol goillé íbaré mananne jiníc yíane. Ar hás gorí zuún añár dóst hábab ól asón, añár friend ókkol asón, añár holizar bái boinain, onorá please, onorár hañsé zodi e video zodi foóñiccé de óile, onorár zimmadarir sáñte onorá video please share gorí diba. Kiyólla hoilé, ó jahel ziba asé, murukkó ziba asé, ei e manúiccúar hañsé foóñse fán, onorá video waré dilor sáñte onorá share goríba, share goitté no búliba. Kiyólla, aziya ei manúic ibáye ekkán gorér, duiyán gorér, hailla bínna zodi nizam mari táikko de óile, añára zodi nizam mari táikki de óile, aró bec bec goríbo. E hotállai bálair hókum gorá buraittú ruká hoó de yían, yíano ekkán buraittú ruká. E hotállai añár adoror mozlum bái boinain, onorá zodi kiccú gorá no foribó, kom se kom video wa like, comment, share goríyoré ó manúiccúar hañsé foóñsai do, ze manúiccúaye niki gollot hórkot gorér. E hotállai ar zará báiyain de e manúiccúare sinór, please onorá comment box or mazé zanai diba. Ar ibá ki alem ya zalem? Duniyanottú honó ekkán óibo to. Onorá comment goríyoré zanai diba. Ar hás gorí ekkán request óiye de, zará niki Muhammad Mujib Facebook page follow no goró de asó, onorá báiyain, please onorá follow gorí rakíba buli beca beci ummid gorír. Ar ze báiyain de follow goijjé, video re cúru óite loi ahéri foijjonto saiyé, saibó, fottí ek bái boinaindóre añár torfóttu házar házar salam ar dilottún dua. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.